السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazret sallallahu aleyhi ve sellem getirdiği mesajın gayesi, Peygamber Efendimizin getirdiği mesajın gayesi tek ve bir olan Allah'a iman etmek, ona ibadet etmek, onun tevhidini ikame etmek ve bunun için çaba göstermek, onun kullarının haklarını eda etmek ve sonra tek bir ümmet olarak birbirleriyle kardeşçe yaşamaktır. Fakat bugün kelime-i şehadet getirdiğimiz ve La ilahe illallah Muhammed Resulullah'a inandığımız iddiasına rağmen içimizde parçalanma vardır ve birlik yoktur. Amellerimiz iddia ettiğimiz o öğretinin gerektiği ameller değildir. Netice itibarıyla eğer Müslüman dünyasının mevcut durumunu düşünürsek bu son derece endişe vericidir. Her ne kadar bazı İslam ülkelerinin elinde doğal kaynaklar ve zenginlikler olsa da buna rağmen dünya güçleri karşısında ne kayda değer bir konumlar vardır ne de dinin ilerlemesi için özel bir rolleri vardır. Ne de İslami öğretilerin uygulanması için olması gereken o çaba görünmektedir. Bunun sonucu daha önce de defalarca söylediğim gibi gayet açıktır. O zaman yabancılar yani gayrimüslimler bu durumdan faydalanmaktadırlar. Müslüman hükümetlerin, siyasetçilerin ve kararlılıkların sadece kendi şahsi menfaatlerini elde etmek yerine İslam milleti olarak bir olmamız ve bunun için topyekun gayet göstermemiz gerektiği yönünde çaba sarf etmeleri gerekir. Ancak böyle olduğunda dünyanın saldırılarından korunabiliriz. Ancak o zaman onurumuzu tesis edebiliriz ve ancak o zaman İslam'a düşman olan güçlerin içimize nifak sokmasına engel olabiliriz. Bunun için Allahu Teala'nın bu zamanda nasıl bir nizam var ettiğini, nasıl bir nizam var ettiğini de düşünmemiz gerekir. Eğer amel edersek veya kabul edersek bu durumlardan kurtulabileceğimiz ve tek bir millet olabileceğimiz o ilahi nizam hangisidir? Allahu Teala'nın o nizam şudur. O tek bir ümmet oluşturması için vaadilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ı göndermiştir. Öyleyse bu konu üzerinde de düşünmeliyiz.
Ne zaman ki biz bu konu hakkında düşünürsek ve İslam dünyasının ülkeleri ile Müslümanlar bu mesele üzerine kafa yorarlarsa ancak o zaman kendilerine karşı yükselen fitne ve fesatlardan kurtulabilirler. Ahmedi olmamız hasebiyle bizim gayretimiz ve duamız Allah Teala'nın Müslüman ümmetini birlik haline getirmesi ve onları bugünlerde içinden ezildikleri bu fesad ve zulümlerden kurtarmasıdır. Dünyanın durumu hakkında uzun zamandır konuşuyorum. Önceleri sadece Avrupa ve diğer batılı ülkelerin bu durumlara sebep olacağı düşünülüyordu. Evet, onlar buna sebep oluyorlar ama bizzat İslam ülkeleri de buna sebep olmaktadır. Bunun için önce o batılı güçler İslam ülkelerinde fesat çıkardılar. Sonra yavaş yavaş bu fesadı körükleyerek bir ülkeden diğerine yaymaya devam ettiler. Bunun arkasında yatan planlar gayet açıktır. Kendi güçleri vasıtasıyla bu ülkelerin kaynaklarını ele geçirmek ve onları kendi kullanımlarına sunmak istiyorlar. Her ne kadar bazı Arap ülkelerinin elinde daha önce de söylediğim gibi zenginlik olsa da buna rağmen bu batılı güçler onları kendi boyundurukları altına tutmaktadırlar. Neticede benim uzun süredir gerek yabancılara gerekse kendi insanımıza söylediğimiz sözlerin sonuçlarını bugün çok açık bir şekilde görüyoruz. Şunu her zaman hatırlamalıyız ki Deccali güçler biz Müslümanlar asla barış ve huzur içinde yaşarken görmek istemezler. Onların asıl ajandası Müslüman dünyasında daima fesad üretilmeye devam edilmesidir. Deccali güçler petrol zenginliği veya diğer kaynakların bulunduğu Arap ülkelerine her zaman barışın tesisi için sizinle anlaşma yapıyoruz diyerek aldatmışlardır. Fakat hakikaten onların içsel planları bambaşkaydı ve bugün bunlar açıkça ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla bugün bize düşen özellikle dualar yoluyla Allah-u Teala'nın huzurunda eğilmek ve Müslüman dünyası için özel dua etmektir. Şu an buna çok ihtiyaç vardır. Bugünlerde Orta Doğu'da süre gelen savaşı incelediğimizde şu husus çok netleşmektedir. Amerika birçok Müslüman ülkede askeri üsler kurmuştur. Peki ama niçin? Sebebi nedir? Bu ülkelerin korunması için mi? Sonuçta bu Arap ülkeleri kimden tehlike görüyorlar? Bu güçler önce kendileri tehlikeler yarattılar. Sonra da tehlikedesiniz. Bu yüzden korunmanız için bu üslerin kurulması şarttır. Bu üslerin kurulma şarttır algısını oluşturdular. Oysa Müslümanların tehlike olarak görebileceği taraflara karşı bu güçler kendi kuvvetlerini veya silahlarını muhtemelen asla kullanmayacaklardır. Ya da Müslümanlar onlar tarafından şu konuda ikna edildiler. Bize us veriniz, biz de sizin çıkarlarınıza ve ticaretinize fayda sağlayalım. Halbuki onların bu bölgedeki asıl amacı kendi muhalif güçlerini
mukabil varlıklarını sağlam temeller üzerinde sürdürmektir. Eğer Arap ülkeleri için bir tehlike söz konusu idiyse bile bu bir tehlike söz konusu idiyse bile bu o güçlerin bizzat kendi yarattığı bir şeydi. Yoksa kendi aralarında böyle bir tehlikeli durum yoktu. Neticede bu üsleri bölgedeki üstünlüklerini korumak için kurdular. Hem İslam dışı dünya üzerinde hem de İslam dünyası üzerinde kendi üstünlüklerini kurmak istiyorlardı. İran her zaman bu insanların gözüne batıyordu ve inanç farklılıkları nedeniyle bazı Müslüman ülkelerde onlara karşıydı. Batılı güçler de bundan faydalandılar. İran'ın İsrail'e karşı politikası daha sert olduğu için İsrail'in güvenliğini garanti altına almak ve İran'ı korkutmak adına bölgede varlık göstermek için Arap ülkelerini bir şekilde ikna edip oraya üsler kurmaya uygun buldular. Bu durumda gayet açıktır ve sonucu da gördük. Bu üsler yüzünden Arap ülkelerine de saldırıları ihtimalleri doğdu ki nitekim sonunda bunlar gerçekleşti ve ekonomileri mahvoldu. Petrol zenginliği veya turizmin olduğu yerler olumsuz etkileniyor ve etkilendi. Bu durumdan yine de o güçler fayda sağladı ve gelecekte de sağlayacaklar. Çünkü savaş çıktığında ve ekonomi etkilendiğinde doğal olarak karşı tarafta misilleme yapar ve diğerlerinin üslerini yok etmeye çalışır. İran ile savaş halinde oldukları için İran da bugün gördüğümüz şeyi yaptı. Arap ülkelerindeki Amerikan üslerini hedef aldı, onları yok etti veya zarar verdi. Bir Arap gazeteci daha dün şöyle yazdı: Araplar dikkatli olmalı çünkü İran'ın yaptığı söylenen bu saldırıların tamamını İran yapmıyor olabilir. Amerika ve İsrail de bizzat yapabilir. Eğer önceden İran yaptıysa bile şimdi bundan faydalanarak onlar yapacaklardır. Hatta İran bazı saldırıları reddetmiştir. O yazar şunu bile yazmıştır: bir vakit geldiğinde Amerika ve İsrail bu savaştan çekilip Müslüman dünyasının tam da onların istediği gibi birbiriyle savaşmaya devam etmesi bile mümkündür. 4. Halifetül Mesih Hazretleri Irak Savaşı sırasında da bu fitnenin dünyaya yayılmaya devam edeceği konusunda uyarıda bulunmuştur. Keşke Müslüman dünyası bu durumu anlasaydı. Şimdi bir değerlendirme yapın. Irak Savaşı'yla birlikte diğer Müslüman ülkelerde de huzursuzluk çıkarma girişiminde bulunuldu. Onlar da fesat çıkarıldı ve o zamandan beri diğer Müslüman ülkelerde de kimsenin inkar edemeyeceği şekilde sürekli bir huzursuzluk meydana gelmektedir. Bazı Müslüman ülkeler bizzat birbirlerine karşı savaşıyorlar. Bunu Müslüman dünyasında görüyoruz. Dediğim gibi bu huzursuzluk bizzat bu batılı güçlerin yaydığı bir şeydir ve görünür de Allahu Teala'nın özel bir takdiri dışında bunun durma ihtimali gözükmemektedir. Bunun için de her halükarda onların çaba sarf etmesi gerekecektir. Bunun için her bakımdan bizim de dualar etmemiz gerekir ki Allahu Teala Müslüman dünyasını bu huzursuzluk
ve fesattan korusun ve muhafaza etsin. Müslüman dünyasının ve Müslümanların da barışçıl olmaları ve kendi aralarında kardeşçe yaşamaları gerekir. Onların İslami öğretisi budur. Birbirlerinin boyunlarını vurmalar değil. Öyleyse bizim görevimiz budur ve biz uzun zamandır hem dostları hem de yabancıları zulümden alıkoymak için bilgilendirmeye, onları uyarmaya çalışıyoruz. Çünkü bu zulüm gün be gün arttıkça geniş çaplı bir dünya savaşının çıkacağı görülmektedir. Hatta bazı batılı yorumculara göre dünya savaşı zaten başlamıştır. Ben de başladığını söylüyorum. Ancak Müslüman dünyası eğer şimdi bile akılca davranır, aklını başına toplar, birleşir ve el ele verirse Deccal'in fitnelerinden hala korunabilir. Dünyanın durumunu incelediğinizde tehlikenin şu an çok büyük olduğunu görürsünüz. Daha önce de dediğim gibi herkesin kendi menfaatini herkesin kendi menfaatleri vardır ve son raddede bencillik oluştuğunda insan başka bir şey düşünmez. Sadece kendisini düşünür. Velhasıl şunu görmemiz gerekir ki eğer dünyadaki fesadı azaltmak istiyorsak bu sadece kendi hakkımızı almakla değil, hak vermekle de mümkün olacaktır. Eğer Müslüman dünyası bu durumu anlar ve batılı bu büyük güçler içerisindeki sempatizanlarına barışın tesisi için sizin de bazı haklarınızdan vazgeçmeniz gerekir derse ki haklarından vazgeçmek bir yana onlar bizzat başkalarının haklarını gasp ediyorlar. Onlara şunu anlatmak zorundadırlar. Siz de adaletle hareket etmelisiniz. Ancak o zaman dünyada barış tesis edebilirsiniz. Bunun için dediğimiz gibi uzun zamandır insanların dikkatini çekmeye çalışıyorum. Vaktiyle benim bu sözlerimi duyup dünya hakkında çok karamsar konuşuyorsun. Dünyanın tehlikeli bir savaşa sürükleneceğine dair olumsuz bir anlayışa sahipsin diyenler bugün bizzat kendileri birkaç yıl öncesine kadar imkansız gördüğümüz şeyler şimdi mümkün hale geldi ve savaşlar başladı demeye başladılar. Amerika ve Avrupa'da bulunan kendi analistleri bile daha önce de söylediğim gibi dünya savaşının başlangıcının gerçekleştiğini ve bunun artarak devam edeceğini yazmaya başladılar. Bu insanlar yanlış menfaatlerini elde etmek için çabalamaya devam ettikleri sürece bu tehlikenin azalma ihtimali yoktur. Savaş çıktığında her iki tarafta zarar görür. Şimdi Orta Doğu'da süregelen savaş görünür de Amerika'nın İran'a saldırmasıyla başlamış olsa da İran daha önce açıkça şu uyarı yapmıştı. Eğer bize saldırılırsa Arap ülkelerinde bulunan ve Amerika'nın belirli bir gaye için kurduğu ki şimdi o gaye ulaşıyorlar, o anlaşılıyor o gaye. Üslerine saldıracağız. İran bunu net bir şekilde söylemişti. Savaş başlayınca İran bombalandı. Şehirleri yerle bir edildi. Masumlar ve çocuklar öldürüldü. Ruhani liderinin ikametgahına saldırıldı.
aile fertlerinin çoğunun hayatına son verildi. Bu güçlerin düşüncesi ve sloganı bu rejimi sonlandırırsak İranlılar özgürleşecek şeklindeydi. Peki bu neye yol açtı? Az da olsa muhalif olanlar bile şimdi onların yanında yer aldı ve ismi Khomeini ve Hamenei olan liderleri şehadet makamına erişti. Bu şehadet yani şehit oldu. Bu şehadet makamı sebebiyle halk nezdinde itibar daha da arttı. Çocuklar öldürüldü. Tüm ailesi öldürüldü. Dolayısıyla yapılan bu zulüm rejimi değiştirmek şöyle dursun, onlara olan saygı ve hürmeti daha da artırdı. Neticede İran'da misilleme olarak Arap ülkelerindeki batılı güçlerin ve Amerika'nın üslerine saldırdı. Bunun yanı sıra petrol kuyuları gibi bazı yerler içinde Amerika, İran, Suudi Arabistan'ın filan petrol bölgesine saldırırsa şöyle yaparız diyerek tehditler savurmaya başladı. Hatta bazı yerlerde bazı bölgelere ve yerlere saldırdılar. O yüzden şunu bunu yapacağız dediler. Yani İranlılar saldırdılar gibi göstermeye çalıştılar. Buna karşılık İran net bir şekilde ne böyle yerlere saldırdık ne de böyle bir niyetimiz var dedi. Bu Müslümanların kalplerinde Müslümanlara karşı nefret tohumları ekmek için kurulan bir başka tuzaktır. Çatışma zaten sürüyor. Bu iddialar sadece o nefretleri körükleme çabasıdır. Tıpkı daha önce bir gazetecinin beyanında okuduğum gibi kendileri de zarar verip suçu İran'ın üzerine atabilirler. Dediğim gibi böyle durumlarda Müslüman dünyası adımlarını çok düşünerek atmalıdır. Ancak biz Ahmediler içimizde acı hissetmemize rağmen mecburuz. Onları yani bir şey yapamıyoruz, ona mecburuz biz. Onları uyarmaktan, onlar için dua etmekten ve yaşananların yanlış olduğunu anlatmaya çalışmaktan başka bir şey yapamıyoruz. Müslüman hükümetler artık akıllarını başlarına almalı. Sadece kendi ülke menfaatlerini değil, Müslüman ümmetinin menfaatlerini gözetmeli ve hiçbir tür hıyanete bulaşmamalıdır. Ancak o zaman bir dereceye kadar kurtuluş olabilir. Orta Doğu'daki Arap ülkelerinin bazılarında petrol zenginliği olsa da ne savunma kapasiteleri var ne de sanayileri gelişiyor. Sadece petrol zenginliğiyle veya bazı yerlerde turizmi teşvik edip geliştirmekle ilerleme kaydedilemez. Onların tam bağımlılığı Batı dünyasına ve batılı güçleridir. Dediğim gibi batılı güçler onların bu zayıflığından faydalanarak orada üslerini kurmuşlardır. Sonra İran'a karşı savaş başlayınca İran'da Arap ülkelerine Arap ülkelerine saldırılar başlattı. Aslında Arap ülkelerine değil, Amerikan üslerine saldırdı. Fakat şimdi Araplara size saldırıldı imaj veriliyor. Açıkça görüldüğü üzere bu savaş artık korkunç bir hal almıştır. İran tarafından füzeler atılıyor. Bunları engellemek için Amerikalılar bir savunma sistemi kurmuş durumdalar. Fakat analistler şunu yazıyor. Eğer İran $5.000 bir füze atıyorsa onu yok etmek için, onu imha etmek için
kullanılan savunma füzesinin maliyeti milyonlarca dolardır. Bazı analistler ekonomik açıdan zararın Amerika'ya olduğunu yazıyor. Ama bu sadece bir görüştür. Bu güçler zaten her şeyin hesabını tutarlar ve tam bir inceleme yaparlar. Bunların hepsini planlamışlardır ve ben bu güçlerin bu zararı asla kendilerini üstleneceğini düşünmüyorum. Aksine bu parayı sizi savunuyoruz diyerek o Arap ülkelerinden tahsil ediyorlardır. Bir yandan petrol kuyuları kapanıyor, enflasyon artıyor ve petrol üretimi azalıyor. Diğer yandan da bu mali zararı karşılamak zorunda kalacaklar ki bu da rezervlerini çok azaltacak veya bitirecektir. Nihayetinde Arap dünyasının ekonomisi çok büyük zarar görecektir. Batı dünyası veya büyük güçler de zarar görecek olsa da en büyük zarar Araplar görecektir ve bunu artık anlamalar gerekir. Şimdi görüyoruz ki Amerika'nın mevcut başkanı kendi eski hükümetlerinin politikasını fiiliyata döküyor. Bu sadece bugünkü hükümetin veya devlet başkanının politikası değildir. Aksine onların politikası her zaman şu olmuştur. Nereye canlılar isterse oranın kaynaklarına zorla el koymak ve sonra şu veya bu sebep oldu diyerek bir bahaneyle buna meşruiyet kazandırmaya çalışmak. Hatta şimdi Amerika'nın mevcut başkanı yardımcısı şu noktaya kadar varmıştır. Eğer filan ülke bizimle birlikte yer almasa kaynaklarına zorla el koyacağız ve onları bize katılmaya mecbur bırakacağız. Savaşa dahil olmayan ülkelere yaptırımlar uygulanıyordu. Geçtiğimiz günlerde İspanya Başbakan bir cesaret göstererek biz bu savaşın ortağı olmayacağız ve uslerimizde vermeyeceğiz dedi. Bunun üzerine Amerika'nın kendisiyle ticari ilişkileri bitireceği yönünde tehdit edildi. Bu şekilde zorbalıkla ve yanlış yöntemlerle zarar vermeye çalışarak ülkeler ve insanlar kendilerine katılmaya mecbur bırakıyorlar. Bu durumda adaletten eser kalmamıştır ve adalet kalmayınca yıkım gelir. Nitekim şu an ortaya çıkan tehlikeli sonuçlar var. Hatta bundan daha tehlikeli ve korkunç sonuçlar doğacaktır. Geçtiğimiz günlerde Avrupa Parlamentosu'nda İspanyol bir kadın milletvekili açıkça bir bayanda bulunarak Amerika'nın hiçbir savaşında kadınların özgürleşmediğini söyledi. Kendisi kadın olduğu için bu noktaya değindi. Çünkü Amerikalıların İranlı kadınların özgürlüğü için savaşıyor iddiasının tamamen yalan olduğunu, bununla İranlı kadınların asla özgürleşmeyeceğini, Amerika'nın hiçbir zaman bir kadının özgürlüğü için savaşmadığını ve onlara özgürlüğü kazandırmada başarılı olmadığını ifade etti. Neticede özet şudur. Bu ülkelerde Amerika'nın zaten bir dereceye kadar tekeli vardır. Fakat şimdi buna İsrail'i de açıkça dahil ederek bu tekel daha da güçlendiriliyor. Arap ve İslam ülkeleri şunu anlamıyorlar. Zorbalıkla, baskıyla, yanlış yöntemlerle ve deccali hilelerle öyle bir noktaya ediliyoruz ki orada bizzat kendi Müslüman kardeş ülkemizle savaşalım. Müslümanlarla
vuruşturuyorlar, birbirine karşı getiriliyorlar. Şimdi Rusya ve Çin'de kendi bloklarını kuruyorlar. Görünen o ki şimdi kurulan bu bloklar gelecekte daha da büyüyecektir, genişleyecektir ve güçlenecektir. İslam dünyası artık bir savaş meydan olarak kalmaya devam edecek. Çünkü ellerinde bu insanların el koymak istediği kaynaklar var. Keşke Müslümanlar bunu anlasa ve akıllarını başlarına alsa. Şimdi Amerika ve müttefikleri diyorlar ki İran'a şu yüzden saldırdık. Çünkü o şöyle bir niyeti vardı. Eğer öyle yapsaydı durum şöyle olurdu. Atom bombası yapardı ve filan olurdu. Yani sadece bir bahane üreterek, bir varsayım üreterek eğer şöyle olsaydı bu olurdu diyerek savaşı başlattılar. Bu tamamen bir zorbalıktır. Artık bizzat kendi batılı analistleri bile İran'ı yok etmenin veya onunla savaşmanın sandıkları kadar kolay olmadığını söylemeye başladılar. İran geniş ve yayılmış bir ülkedir. Belli bir güçleri vardır ve bu savaş çok uzun sürebilir. Gerçi bunun zararı tüm dünya ekonomisine dokunacaktır ama Müslüman dünyası üzerindeki etkisi çok daha fazla olacaktır. Fakat en büyük ve en acı verici olan şudur ki bu savaşta Müslümanın kanını dökmektedir. Neticede Müslümanlar Allah Teala'nın azabından korkmalıdır. Yüzlerce çocuk öldürüldü, yüzlerce masum katil edildi. Batıl ülkelere bakacak olursak oradaki köşe yazarları şunu yazmaya başladılar. Eğer İsrail'de, Amerika'da veya herhangi bir batı ülkesinde saldırı olsa ve birkaç çocuğumuz ölse gazetelerde sütun yazılar çıkar ve günlerce yazılmaya devam eder. Fakat burada bir okul bombalanıp yüzlerce çocuk öldürülüyor ama kimsenin sesi çıkmıyor. Önce Filistin'de bu durumu yarattılar. Şimdi de İran'da aynısını oluyor. Öyle görünüyor ki onların nazarında Müslümanın canının hiçbir kıymeti yoktur. Neticede Allah-u Teala Müslümanlara akıl versin de akıllarını başlarına alıp meselelerini kendi aralarında oturup konuşarak çözmeye çalışsınlar. Tevhidi iddiasında bulunduklarına göre tevhidin tesisi için bir olmaları gerekir. Böyle asılsız suçlamalarla kavgalar çıkarmaya gerek yoktur. Filanın inançları yüzünden kavgalar büyüyor demek de gereksizdir. Bazı inançlar yüzünden de sürtüşmeler artabiliyor ve bu durum dileyen herkesin kullandığı sıradan bir bahane haline geliyor. Müslümanlar arasındaki çekişmeler bu sebepten de kaynaklanıyor. Oysa Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o kadar temkinli ve o kadar şefkatliydi ki sahabe bazen huzurunda filan kişi münafıktır dediğinde o la ilahe illallah dediği sürece ben ona bir şey diyemem. Siz de ona münafık demeyin buyururdu. Dolayısıyla incir çekirdeğini doldurmamız meseleler yüzünden kavga etmek aslında sadece kendine zarar vermektir. Allah-u Teala Müslüman dünyasına bu feraseti de versin. Şimdi bile olsa durumu anlasınlar ve sadece inanç farklı yüzünden İran'a cephe almasınlar. İslam tevhidin tesisi için gelmiştir. Bu yüzden bunun için çaba gösterilmelidir. Büyük güçleri kendi ilahınızı sanmayın.
Çünkü baki olan güç sadece Allahu Teala aittir. Eğer bu güç, bu büyük güçleri her şeye sanırsanız, o zaman bunları teker teker tüm İslam dünyasını işgal eder ve bu görünürdeki hükümetler de yok olup gider. Öyleyse vakit varken aklı başa toplamak gerekir. Allah yönelin. Bu dünya perestler dünyanın huzurunu ve özellikle Müslüman dünyasının huzurunu mahvettiler ve gelecekte de edeceklerdir. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala Müslümanlara yol göstererek şöyle buyurmaktadır. Eğer Müslümanlardan iki grup birbiriyle savaşırsa aralarını düzeltin. Eğer barıştan sonra onlardan biri diğeri üzerine saldırırsa, saldıran tarafı Allah'ın emrine dönünceye kadar hep birlikte ona karşı savaşın. Eğer Allah'ın emrine dönerse adaletle o iki savaşan grubun arasını düzeltin ve insafı elden bırakmayın. Kuşkusuz Allah insaflı davrananları sever. Kısacası bu tablo ve bu husus dünya barış için de çok gerekli olsa da Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de onlar için bu açık hidayeti buyurduğu için özellikle Müslüman dünyası buna amel etmelidir. Dolayısıyla adalet ve insafın gerekliliklerini yerine getirmeli ve İslam ülkelerinin teşkilatı da bu konuda kendi rolünü oynamalıdır. Şu hususta açık olmalıdır ki sulh yaptırırken şahsi menfaatler gözetilmemeli. Asıl meselenin nedenleri hakkında karar verilmelidir. Sebepler ise zaten açıkça gördüğümüz gibi deccali güçlerin bizi birbirimize düşürmek istemesidir. Kurulan Birleşmiş Milletler ve yapılarda ve ona benzer yapılarda hiçbir olumlu rol oynamamış. Aksine artık bizzat bu insanlar onun aleyhinde konuşmaya başlamışlardır. Öyleyse eğer biz şahsi menfaatlerin ötesine geçerek ülke çıkarlarımızın üstünde çıkarak bu işi yaparsak ancak o zaman kurtulabiliriz. Aksi takdirde bu deccali güçlerin kucağına düşeriz. Bu yüzden tüm Müslüman ülkelerin el ele verip oturmasına ihtiyacı vardır. Nitekim Allah-u Teala bu ayetin devamında şöyle buyurmaktadır. Müminler ancak kardeştirler. Öylesine birbirleriyle savaşan iki kardeşinizin arasını düzeltin ve Allah'tan korkun ki size merhamet edilsin. Eğer Müslümanlar arasında İran ile bazı Arap ülkeleri arasında olduğu söylenen ihtilaflar veya diğer Müslüman ülkeler arasındaki gibi bir anlaşmazlık çıkarsa onlar asıl bağlarının İslami kardeşlik olduğunu hatırlamalıdırlar. Küçük çaplı kavgalar bu İslami kardeşliği bozma gerekçesi olmamalıdır ve Müslüman ülkeler bu konuya özellikle dikkat etmelidir. Aksi takdirde dediğim gibi İslam karşıtı, İslam'a muhalif güçler bundan faydalanacaktır. Öyleyse Arap ülkelerinin ve aynı zamanda İran hükümetinin de barışçıl bir çözüm yolu bulması gerekir. Çin ve aralarında Pakistan'ın da bulunduğu bazı diğer ülkeler barış için rollerini oynamaya hazır olduklarını teklif etmişlerdir. Keşke Müslüman dünyası bu durumu anlasa. Allah-u Teala onlara akıl versin. Her halükarda bizim görevimiz özellikle Müslüman dünyası ve masumlar için dua etmektir. Ramazan ayında sadece kendi şahsi dualarınıza odaklanmayın. Aynı zamanda İslam ümmeti için de dua edin.
Allahu Teala onlara feraset versin ki dünyada ve özellikle Müslüman dünyasında barış tesis edilebilsin. Müslümanın boynunu vuran olmasın. Birbirleriyle savaşarak yanlış yollarla birbirini katl eden bu insanlar bu eylemleriyle Allahu Teala'nın gazabına hedef olmaktadırlar. Bu tür insanlar sadece bu dünyada husrana uğrayanlar değil, ahirette de husrana uğrayacak olanlardır. Bu sebeple bu konuya özel bir dikkat gösterilmesi gerekmektedir. Ve bunun için bizim özellikle duaya ihtiyacımız vardır. Allahu Teala bizi hakiki manada dua etmeye nasip etsin. Bugün bazı gaybi cenaze namazlar da kıldıracağım ve bazı merhumlardan bahsedeceğim. İlk bahsettiğim kişi 2. Halifetül Mesih'in en küçük kızı ve merhum Nasır Muhammed Siyal Bey'in hanım olan Mükerreme Sahibzadi Ahmetül Cemil hanımefendidir. Burada mübelli olarak da görev yapmış olan Çavdari Fatih Muhammed Siyal Bey'in geliniydi. Yaklaşık 99 yaşında geçtiğimiz günlerde vefat etmiştir. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Merhume Musidi Hazret Seyyidina Meryem Begum hanımefendinin yani Ümmü Tahir'in en küçük kızı ve aynı zamanda Hazreti Müslim Maud'un çocuklarının en küçüğüydü. Nikahını Hazreti Müslim Maud radıyallahu teala 1955 yılında kıymıştı. Hazur hasta olduğu için yatağına uzanmış halde nikah hutbesini vermiş ve dua ettirmişti. Arada aileden birkaç kişi de vardı fakat yazan kişi şöyle not düşmüştür. Bu tören sırasında baştan sona 2. Halifetül Mesih üzerinde özel bir hal hakimdi. Daha sonra yine Hazreti Müslim Maud 1956 yılında düğünlerini yapmış ve kendisini dua ile uğurlamıştır. 4 çocuklar vardı. İlk oğulları Zahir Mustafa'dır ki onun çocukluğundan itibaren büyüten kız kardeşi Sahibzade Emetül Kayyum hanımefendiye vermişti. Kızlar Yasmin Malik o da Kanada'dadır. Sadiye Ahmed burada Birleşik Krallık'ta yaşıyor. Sofia Ahmed ise Rabua'dadır. Nazir hizmeti Derveşa Mirza Samad Ahmed'in hanımıdır. Mukarrem Nasır Muhammed Siyal Bey vakf-ı zindagiydi. Hazreti Müslim Maud'un Fazl-ı Ömür Araştırma Merkezi'ni başlattığında onu orada araştırma yapması için görevlendirmişti. Daha sonra araştırma merkezi kapanınca cemaat kendi işini yapması için ona izin verdi. Kızlar Sofia şöyle yazıyor. Fakirleri gözeten biriydi. Başka insanlar da bana kendilerini kolladığını ve ihtiyaçlarını karşılamak için çaba sarf ettiğini yazdılar. Hazreti Müslim Maud'un çocukluk dönemlerine ait onunla ilgili bazı anılar ve kendisinden bahsedilen bazı rüyalar vardır. Bu bakımından ondan bahsedilirken eski tarihi de bir nevi canlandırmaktadır. Kendisi sadaka ve hayır veren fakirleri gözeten birisidir. Kız diyor ki kitapların arasından eski hesabı defterlerini çıkardım. İçinde düzenli olarak verdiği fakirlere yardım için ayrılmış pek çok harcama açıkça yazılıydı. 7 yaşındayken annesi Hazreti Meryem Hanım vefat etti.
ve bu uzun uzun dua ederdi ve çok dualarda çok aliyan bir zattı ve uzun dua eden birisiydi. Hazret Hadi Ali Bey'in yazdığına göre daha önce de belirttiğim gibi merhume ile ilgili bazı eski hatıralar, olaylar ve Hazreti Müslim Maud'un gördüğü bazı rüyalar mevcuttur. Hadi Ali Bey şöyle anlatır. Bana anlattığına göre bir defasında 2. Halifetül Mesih Hazretleri ile birlikte arabada yolculuk yapıyormuş ve arka koltukta Hazur'un yanında oturuyormuş. Şöyle dedi, baktım ki Hazreti Müslim Maud parmaklarıyla defalarca bir şeyler sayıyor. Babacığım ne sayıyorsun diye sordum. Hazur, dünyanın tüm ülkelerindeki mübelliglerimizin sayısını tahmin etmeye çalışıyorum. Tüm dünyada en az şu kadar milyon mübelliğe ihtiyacım var ki dünyayı gerçek İslam'dan haberdar edebilelim buyurdu. Bu Hazreti Müslim Maud'un içindeki dert ve heyecan gösteren rivayetlerden biridir. Hazreti Müslim Maud'un onunla ilgili Haziran 1948 tarihli bir rüyası da vardır. Şöyle buyurmuştur. Haziran ayında Sindh'in Nasrabad bölgesindeydim. Orada Kadiyan'daki minare şeklinde çok yüksek ve beyaz bir minare gördüm. Alt katın üzerindeki balkonun kapı içinde kızım Ummetül Cemil oturmuş. Ayaklarını çok rahat bir tavırla balkondan aşağıya sarkıtmıştı. O sırada gözüm minareye ilişti. Minarenin en üst katının bir altındaki kapıdan birkaç metre uzunluğunda, yarım metre kalınlığında yeşil renkli devasa bir yılanın başını çıkarıp aşağı kata doğru sarkıttığını gördüm. Hazur rüya özetleyerek devam ediyor. Yılan bir üst kattan inip alt katın çatısına doğru yöneldi. Hazreti Müslim diyor ki o an kalbimden Emtül Cemil tam kapının ağzında oturuyor. Sakın yılan dönüp onu ısırmasın diye geçti. Aynı zamanda kızım kıpırdarsa düşüp yaralanır diye korkuyordum. O vakit büyük bir aciziyetle Allah-u Teala'nın huzuruna dua etmeye başladım. Duamdaki şu cümle hala hatırımdadır. Allah'ım onu benim hatırıma, Ahmediye cemaati hatırına ve onun yolcular hatırına bu beladan kurtar. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh şöyle diyor. Arapçada gorba yolcu anlamına da gelir. Urduca'da ise fakir, düşkün demektir. Allah daha iyi bilir. Burada hangi anlamı kastedilmiştir? Belki bazı yolculara da işaret vardır. Neticede huzur ben dua etmeye devam ederken Emtül Cemil'in kendiliğinden tehlikeyi hissedip balkonun kenarından uzaklaşmaya başladığını ve kapıdan birkaç metre öteye geçtiğini gördüm. Yılan kapıdan inip Cemil'e yöneldi ama kızım uzaklaştığı için peşini bıraktı ve yere doğru inmeye başladı. Hazreti Müslim Maud bu rüya görünüşte o çocuk için çok mübarektir. Zira içinde dua vardır. Benim için bir göz aydınlığı olmasının yanı sıra cemaat ve garipler için ve
de faydalı olacaktır. Allah en iyisini bilir diye yazar. Allah-u Teala'nın merhume ile ilgili Hazreti Musleh Maud'un gösterdiği başka rüyalarda vardır. Allah-u Teala ona mağfiret eylesin. Başlattığım ikinci cenaze Mukarrem Nizamuddin Bey'in oğlu olan ve burada Hollanda'da ikamet eden Doktor Reşid Ahmet Han Bey'e aittir. Geçtiğimiz günlerde 91 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ilahi raciun. Doktor Reşid Bey'in babası Nizamuddin Bey eyalet emirliği de yapmış olan Doktor Fatihuddin Bey'in küçük kardeşiydi ve ailelerine Ahmediyet onun vasıtasıyla girmişti. 1905 yılında vaat edilen Mesih Ludhiana'da bir konuşma yaptığında Fatihuddin Bey henüz okul öğrencisiydi. Okul öğrencileri sakın onun konuşmasını dinlemeye gitmeyin. O bir büyücüdür ve sizi etkisi altına alır diyerek kesin bir dille uyarmışlardı. Yani vaadilen Mesih'e gitmeyin, onun konuşmasını dinlemeye. Tarihi boyunca peygamberlere atılan bu iftirayı o dönemin din adamları vaat edilmiş Mesih atıyorlardı. Buna rağmen Fatihuddin Bey vaadilen Mesih'in konuşmasını dinlemeye gitti ve o küçük yaşta Hazret'in mübarek yüzünü görür görmez onun sadık birisi olduğunu ikna oldu. Yani Allah tarafından geldiğini ikna oldu. Daha sonra eğitimini tamamlayıp 1914 yılında 1. Halifetül Mesih Hazretleri döneminde biat etti. Merhum Reşid Bey'de çok temiz, fırsatlı, salim tabiatlı, cana yakın, Allah korkusu olan ve akrabalık bağlarını gözeten birisiydi. Başkaları içinde kendini zahmete sokardı. Oldukça cesur ve yiğit bir insandı. Hilafet aşıydı ve her an her türlü fedakarlığa hazırdı. Fakirlerin geçimini sağlamayı ve ihtiyaç sahiplerine yardım etmeyi kimseye duyurmadan gizlice yapardı. Muhaliflerin asılsız davaları açtığım birçok yeni muntesibin kefaleti için bizzat giderdi. Ayrıca Furkan gücünde de görev almıştı. Kendisi kayınpederi Abbas Han Bey ve kardeşi Manzur Bey ile birlikte ikinci Halife tarafından Vakf-ı Cedid kapsamında eyaletin çeşitli bölgelerine gönderilmeye şerefine nail olmuştur. Onlara eski Ahmedi ailelerle bir irtibatı yeniden kurma ve tebliğ çalışmalarını yürütme görevi verilmişti. Onlar da bu sorumluluğu büyük bir başarıyla yerine getirdi. Tebliğ yapmaya çok meraklıydı. Devlet Han adında bir dostuna tebliğ yaptı ve o da biat etti. Bunun üzerine hem o dostuna hem de kardeşine dava açıldı ve tutuklandılar. Kefalet için kimse önüne çıkmıyordu. Teminatlar kabul edilmiyordu. Bunun üzerine Reşid ve bizzat damadını yanına alarak oraya gitti. Orada 5.000 kişilik bir Mevlevi grubu toplanmıştı ve onlara taş atmaya başladılar. Yani mollalar bunu yapmaya başladılar. Damadının başına taş isabet etti. Yere düştü ve darp edildi. Sonunda damat orada şehit oldu. Polis ise o şeytanların deyimiyle sevap kazanıyoruz diyerek cenazeyi tekmelemeye başladı. Reşid Bey de dövdüler ve vücudundaki hemen tüm kemikleri kırdılar. Çok ağır yaralar aldı.
yüzünde izler kalmıştı. Kollar bu yaralar yüzünden bükülmüş durumdaydı. Bunları daha sonra da ben de görmüştüm. Fakat Allah onu korudu. Onu öldü sanıp bıraktılar. Daha sonra polis cesedini götürürken hastane yakınlarda ben hayattayım, beni filan yere ulaştırın dedi. Doktorlar onu görünce nasıl hayatta kaldığını hayret ettiler. Allah onu yaşatmak istiyordu. Nitekim bu ağır yaralara rağmen 30 yıldan fazla yaşadı ve çok aktif bir hayat sürdü. Polis kendisini Peşaver'e ulaştırmalarını söyledi. Polis öyle söyledi. Polis muhalif olduğu için bu zordu ama rüşvet teklif edince ama yani ona para verdi ve onlar Peşaver'e götürdüler. Ardından Rabua'ya geldi. Tedavi oldu. Allah'ın lütfuyla yeni bir hayata kavuştu. Morg yolundan dönen bu insan, yani ölümden dönen insan bu insan Allah 30 yıl daha hayatta ve faal tuttu. Allah-u Teala onunla mağfiret eylesin ve onu rahmet ile muamele etsin, derecelerini yükseltin. Üçüncü cenaze merhum Beşir Ahmet Bey'in Çak 275 Kartarpur'daki eski cemaat, başsadır cemaatin hanımın cenazesidir ve o Nedim Musiya'ydı. 85 yaşındayken vefat etti. İnnallâhi ve innallâhi raciun. Allah'ın lütfuyla Musiya'ydı. Babası Faisalabad Darü Zikr Mescidi görevliydi. Ali Muhammed ismiydi. Kendisi çok dua eden, teheccüd namazlarını kaçırmayan bir bayandı. Namazlarına sadık. Her gün düzenli Kur'an-ı Kerim okurdu. Misafirperver ve hilafet makamına derin bir bağlılık olan birisiydi. Çok temiz fıtrat bir hanımefendiydi. Fakirlere yardım ederdi. Cuma hutbelerini çok düzenli takip ederdi. Hatta ev halkını da yanına çağırıp onlara dinletirdi. Geri 3 oğlu ve 4 kız bırakmıştır. Birçok torunu vakfedilgidir. O vakfedilgidir ve hizmet etmektedir. Oğlu Tahir Ahmet Seyfi Bey Zambiya'nın Lusaka şehrinde mübellegdir. Kızı Emmetur Reşid Hanım da yine bir mübelliğin hanım olarak şu an Lusaka'dadır. Annesi vefat ettiğinde orada olduğu için cenazesine katılamamıştır ve annesini son kez görmemiştir. Allah-u Teala ona da sabır ve metanet nasip etsin. Merhumeye mağfiret ve rahmet muamelesi yapsın. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu felâ mudille lehu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر